FIFA dapat tahu pun sebab ada yang report negara kita kena sabotaj. Konoha terpaksa buat benda takut ranking kena potong. 2 hari sebelum berita sabotaj keluar, ada gambar Presiden negara tu jumpa Presiden FIFA, lepas tu terus keluar berita sabotaj. Pandai-pandailah, fikirnya. Berita yang mengejutkan dari dunia persepakbolaan negara tetangga, bahwa FIFA menjatuhkan sanksi bagi FAM dan 7 pemain naturalisasi timnasnya, setelah terbukti melakukan rekayasa terhadap dokumen naturalisasi 7 pemain asing mereka. Keputusan ini menjadi pukulan telak bagi skuad Harimau Malaya, mengingat langkah mereka dalam memperkuat tim dengan pemain keturunan, kini berbalik menjadi bumerang. Namun satu hal yang menggelikan dan menjijikan, tiba-tiba muncul pemikiran bahwa ada sabotase dari pihak luar terhadap negara tetangga satu ini. Dan yang lebih bikin aneh lagi, warganet negara tetangga ada yang sampai menuduh Indonesia dalam persoalan mereka sendiri. Mereka yang berbuat, Indonesia yang disalahkan. Dan bahkan ada yang mencurigai pertemuan Prabowo dengan Presiden FIFA baru-baru ini. Jiran rumah sebelah goyang sampai nak jatuhkan kebangkitan Harimau Malaya. Nak tengok next stage apa yang berlaku. Konoha je yang suka menyemak and menyebut pasal bola Malaysia. Negara dia pun berantakan sibuk hal Malaysia. Netizen Indo tu buat report sebab dia rasa cemburu. FIFA dapat tahu pun sebab ada yang report negara kita kena sabotaj. Konoha terpaksa buat benda takut ranking kena potong. 2 hari sebelum berita sabotaj keluar, ada gambar Presiden negara tu jumpa Presiden FIFA, lepas tu terus keluar berita sabotaj. Pandai-pandailah, fikirnya. Belum terbukti bersalah, FIFA ambil tindakan sebab banyak report. Konoha and Vietnam punya kerja, TMG and FAM ada masa 10 hari untuk counter. Dari awal Konoha memang tak suka bola sepak Malaysia bangkit, sampai sabotaj FIFA. Takbir bang, TMG pun dah bersuara, tapi peliklah hukuman tanpa sebab. FIFA pun dah sahkan layak beraksi. 1G lah nak tanya, siapa yang pergi New York tu? After tengoklah siapa dekat New York, puak-puak atasan Konoha lah yang report. Hahaha, rasanya kita dah semakin hampir tahu siapa strategi kita. Pemain Konoha mesti disemak semua sebab buat kacau negara orang lain. Antara 2 negara J buat sabotaj ni, kalau tak negara VEF ataupun I. Kita tidak akan kena ban. Ini hanya propaganda iri hati dengan kebangkitan Harimau Malaya. Busuk hati jiran-jiran kita, sebab Malaysia makin power. Semoga kita berjaya fight balik. Jangan nak salahkan pihak lain atau negara lain bila pengurusan FAM sendiri buat kesalahan. Memang FAM bersalah dalam hal ni, takkan tak tahu dokumen palsu yang dihantar tu. Belajarlah terima kenyataan, semua rakyat Malaysia kecewalah dalam isu ni. Untuk menaikkan nama Harimau Malaya pun, janganlah sampai mencemarkan nama negara dengan cara yang tak betul. Buat manuja. Memang terasa lucu jika melihat komentar warganet negara tetangga, karena mereka mengaku ber-IQ tinggi, tapi tak bisa memahami sebuah permasalahan, yang malah percaya dengan sikap dari orang yang seakan melepas tanggung jawab dari kesalahannya, sehingga mencari kambing hitam untuk bisa disalahkan. Sehingga menjadi terkesan, mereka yang bermasalah, tapi malah Indonesia yang disalahkan. Entah mungkin karena IQ-nya terlalu overdosis, jadi tidak bisa menerima kenyataan, dan malah ada yang berterus terang dan mengatakan tidak bisa tidur, setelah mendengar berita tersebut. Lalu ada juga yang membuat statement yang menggelikan, dengan mengaitkan dukungan negara Malaysia untuk kemerdekaan Palestina, dan Piala Dunia. Padahal kalau diperhatikan, negara tetangga tidak termasuk negara yang akan berkompetisi di Piala Dunia 2026. TMJ keluarkan statement berdasarkan kenyataannya dia memetik pihak di New York. Jadi, adakah itu juga terkait dengan kenyataan yang dikeluarkan oleh Amerika Syarikat yang menolak PBB daripada menyokong Palestin sebagai negara yang berdaulat, menentang rejim haram Zionis? Adakah itu persoalannya? Dan adakah Malaysia terlibat? Dan Malaysia terkesan kerana tindakan itu? Dengan fakta ini, ada banyak pertanyaan dan ungkapan kekecewaan dari para warganet negara tetangga, dengan fakta sanksi dari FIFA tersebut.
Saya tak tahu betul ke tak apa yang saya baca ni. Pemain-pemain warisan Harimau Malaya digantung. Dilaporkan FIFA menggantung pemain-pemain ini sebab dokumen palsu. FAM kena bayar denda, diorang pun kena bayar denda. Setakat saya rakam video ni, tak ada lagi official statement daripada FAM. Geng, kalau benda ni betul kan geng, aku tak macam speechless lah. Apa pendapat korang? Betul atau tak betul ataupun better tunggu FAM? Assalamualaikum, selamat pagi. Okey, malam tadi kecoh Malaysia dengan berita yang FIFA dah hukum FAM dan 7 pemain naturalisasi kerana menipu dokumen. Kau bayangkan, Malaysia, Persatuan Bola Sepak Malaysia, FAM ni dituduh menipu dokumen 7 orang pemain naturalisasi yang asalnya dari negara luar, dari Amerika Selatan, whatnot semua tu, tapi dijadikan pemain negara Malaysia. Ini semua orang tahu dan malam tadi kecoh sebab didapati bersalah. Dalam bahasa Inggerisnya kalau kita baca adalah forgery. Forgery ini adalah pemalsuan dengan niat. Pemalsuan dokumen dengan niat. Memang direka dokumen tu untuk menipu. Seperti buat kad pengenalan palsu, sijil lahir palsu dan sebagainya. Ini bukan kesalahan sikit punya anak. Ini serius punya kesalahan. Kalau di negara Malaysia sendiri, kau buat kesalahan tu, kau palsukan dokumen macam tu, sijil beranak, IC, KPDN akan tangkap kau. Di satu sisi masih ada yang belum percaya, dan mengatakan tidak ada masalah sanksi tersebut, karena tidak termuat di laman FIFA. Sebagai rakyat Malaysia dan pecinta sepak bola, of course lah, aku rasa macam terkejut betul ini. Tapi tak apa, belum ada statement resmi daripada FIFA dan juga FAM, kan? Tapi berita-berita macam Astro Awani, okey, seperti mana yang anda lihat di sini, FIFA kenakan hukuman terhadap FAM dan 7 pemain kerana melanggar artikel 22 Kod Tata Tertib FIFA FDC dalam kurungan berkaitan pemalsuan dokumen, guys. Aku macam, ya Allah, betul ke ni, guys? Kalau betul ini adalah satu titik hitam dalam sejarah sepak bola Malaysia. Sangat-sangat memalukan jika betul. Okey. Tapi aku berharap sangat perkara ini tidak benar, guys. Okey, belum ada sebarang daripada FAM lagi. Sebarang statement daripada FAM belum ada lagi, guys. Alright, belum ada lagi. Jadi inilah dia. Padahal di laman Inside FIFA juga termuat berita soal itu. Dan yang menggelikan lagi, ada orang tua dari negara tetangga yang membuat video untuk mengkonterbalik tentang isu tersebut. Tetapi yang membuat orang-orang tertawa, ia malah menampilkan berita lama, bahwa FIFA telah mengesahkan pemain-pemain naturalisasinya. Rata kau hak gelakkan kita. Sabar dulu. Nampak ni, FIFA telah teliti beri pengesahan rasmi pemain warisan layak berasi. Ni Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM menegaskan bahawa Persekutuan Bola Sepak Antarabangsa FIFA telah meneliti kelayakan malah memberikan pengesahan rasmi bahawa pemain warisan layak untuk berasi mewakili Malaysia. Jadi kena minta maaf ya. Video tersebut bisa diibaratkan adalah salah satu cara untuk menghibur diri dari para netizen yang meledeknya dan mentertawakannya, baik dari dalam negaranya sendiri maupun dari negara luar. Namun yang pastinya, Federasi Sepak Bola negara tetangga ini dan 7 pemain yang diberi hukuman hanya memiliki waktu 10 hari untuk mengajukan banding. Untuk itu, entah seperti apa kelanjutannya, dan kita ikuti saja perkembangan selanjutnya. Cukup sekian video kali ini. Terima kasih. Sampai jumpa lagi.